Selecta DNA. Dziś miejskie parkingi są zatłoczone. Jak już uda nam się znaleźć miejsce, to porzucamy auto i pędzimy załatwić swoje sprawy, a potem wracamy i trafiamy na puste miejsce. Samochód zazwyczaj wcześniej wyjeżdża już z innym właścicielem, a my mamy problem. Chcąc lepiej zabezpieczyć samochód, często sięgamy po immobilizer. To bardzo skuteczne urządzenie, ale nie odstraszające. W efekcie złodziej, który dostanie się do samochodu i nie uruchomi go, z nerwów i ze złości bardzo często demoluje środek i mamy masakrę. No tak, chcieli mi ukraść pewnego ranka, podeszłam do samochodu, drzwi były otwarte, no i zastałam zmasakrowany od środka samochód. No, były powyrywane kable, wszystko było powyciągane, wszystkie plastiki, które znajdowały się w samochodzie, były rzucone na tylne siedzenie, a wszystko było dodatkowo jeszcze spryskane gaśnicą. Naprawa całości kosztowała 60 000 według rzeczoznawcy. By lepiej bronić się przed złodziejami, często sięgamy po takie niestandardowe mechaniczne rozwiązania, znane od dziesięcioleci. Blokada kierownicy, zobaczcie sami. Otwieramy zamek, zakładamy na kole kierownicy, blokujemy, mocujemy i działa, a przede wszystkim jest widoczna już z zewnątrz. Jak złodziej podchodzi do samochodu, to on już wie, że ma problem niestandardowy i często odpuszcza sobie kradzież tej konkretnej sztuki auta. Toyota wprowadziła właśnie do większości swoich osobowych nowo sprzedawanych modeli pakiet antykradzieżowy. W ramach tego pakietu odnajdziemy m.in. taki system Selecta DNA. O co w nim chodzi, jak on działa, zapytam o to człowieka, który wprowadzał go na polski rynek. Selecta DNA, no to mi nie brzmi jak jakiś immobilizer, przecież ten system zapewne nie uchroni nas przed kradzieżą samochodu z parkingu na ulicy. Robercie, bo to nie o to chodzi, ponieważ dzisiaj auta kradnie się na części i ten system ma odstraszyć złodzieja. No dobra, ale jednak złodziej zdecydował się ukraść takie znakowane auto i czmycha tym samochodem do swojej dziupli. Zatrzymuje go policja i co? No i właśnie tu jest pierwsza niespodzianka, ponieważ na szybach samochodowych jest wytrawiony kod, który pozwala policjantowi w bardzo prosty sposób po kodzie znakowania skontrolować, czy kierowca jest tą właściwą osobą, która posiada danego auta lub nie. No dobra, ale załóżmy, że udało się złodziejowi jakimś fuksem przeprowadzić ten samochód do dziupli i tam go rozebrał na części. Te części też są chyba oznakowane, tak jak powiedziałeś. No to teraz spada tam policja i co? No i policjant, dysponując bardzo prostymi narzędziami, lampa UV, latarka UV, w zasadzie nie lampa, plus szkło powiększające, może w bardzo prosty sposób na podstawie informacji, które są na tych częściach, czyli w mikroznacznikach, odnaleźć bazę, w której jest zarejestrowany dana część i kod znakowania. Zaletą syntetycznego DNA, tak samo jak DNA ludzkiego, jest przede wszystkim, że jest to znakomity nośnik informacji. Są bardzo trwałe w czasie, natomiast istotne jest to, że można tworzyć dowolną ilość kombinacji. No to wygląda, że najważniejszą częścią tego całego systemu Selecta DNA są te znaczniki duże na szybach i wielka pomarańczowa, uderzająca w oczy naklejka. To ona ma spowodować, że złodziej, podchodząc do takiego samochodu, widząc taką naklejkę, jeżeli umie, to się przynajmniej przez chwilę zastanowi, o co w tym wszystkim chodzi i być może nie wybierze tego samochodu znakowanego. Dlaczego Toyota zdecydowała się wprowadzić Selectę DNA do swojej oferty? O to postanowiłem zapytać Artura. Robert, kradzieże samochodu to jest jak góra lodowa. To, co widzisz, wierzchołek, to kiedy samochód znika z ulicy, z parkingu przed centrum handlowym, to jest tylko fragment. Naprawdę duża część, czyli handel częściami, dystrybucja tych części, ta cała szara strefa, to jest najbardziej ciekawe i opłacalne.
Znakowanie wprowadziliśmy na wyraźną rekomendację policji, jako bardzo efektywne narzędzie do uderzenia w tę właśnie szarą strefę handlu częściami pochodzącymi z samochodów kradzionych. Mamy wszystko w komplecie dla naszych klientów, bo bardzo ważne jest dla nas, doskonale o tym wiesz, żeby klient cieszył się z posiadania Toyoty, żeby ten pojazd sprawiał mu tylko przyjemność i żadnych trosk. Naszą rolą w serwisie jest zajęcie się tego typu rzeczami, jak sprawienie, żeby pojazd zawsze był tam, gdzie go klient zostawił.